Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia, Kak. Salam Madani. Ya, salam dari Borneo, Sabah. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah. Jadi sebelum apa-apa pekerjaan yang baik, saya berpesan pada diri saya sendiri. Pekerjaan yang baik itu kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini ada satu perkongsian, yaitu Kelisa 1.0, kereta Kelisa model lama lah, model Jepun punya, Jepang. Yaitu satu model tahun 2004 ke tahun berapa nih, model lama, seperti di hadapan saya lah. Jadi apa yang menjadi persoalan sekarang, nggak tahu di mana dia bikin di kereta. Keluhan customer begini, RPM pandai drop, main-main dia, main-main, ya, dia main-main itu RPM. Bila hidup aircon lagi drop, dia mati engine. Dah lah aircon tak sejuk, bila dia on saja mati engine. Dia kena rest terus tu engine. Baru dia on. Itu keluhan yang pertama. Dan bila kita cek, ya, bila kita cek, masalah dia sekarang rupanya kereta ini, bila on aircon rupanya kereta ini telah dimodified. Ya, telah dimodified. Di mana kereta ini masalah dia bila itulah saya cakap tadi, aircon tak sejuk, RPM gila, dan turunlah drop, dan engine boleh mati. Jadi aku pun tidak paham kenapa orang ni dia direct bypass, yang mana tindakan dia itu tidak mengubah apa-apa pun kepada kereta ni, malah makin teruk tu kereta. Jom kita tengok apa yang terjadi sebenarnya kereta ni. Sebelum kita lebih detail, kita akan ke kereta dulu. Okey. Kereta ni kalau kita nampak, ya, kameramen boleh tengok, dia modified dah. Sekarang ni kereta saya sudah siap bikin, kameramen mungkin boleh dari sebelah sana. Okey, kalau kita nampak ini, ini dia buat, dia pakai. Dia tidak ikut isu sudah. Dia pun sudah potong-potong wayarnya nih. Wayar dia pun dia potong. Tidak tahu kenapa lah ini orang dia potong-potong. Aku pun tidak paham. Dan kita sudah sambung balik ikut original dia. Ya. Dia sudah potong. Dia sambung sini mungkin dia untuk ambil karan. Dan ini relay dia. Dia ada gabung dengan Cooltech Electronic Thermostat. Dia tidak kisah. Dia kau pakai elektronika, termostat. Kau pakai manual termostat. Ini dia ikat di sini. Tengok apa yang dia buat tu, tengok. Tu nampak termostat tu dia letak mana? Dia letak di sini. Ini. Ini bukan cooling coil, ini pipe. Sepatutnya ni barang, dia duduk di cooling coil. Ini sensor ni. Sekejap dia duduk di sini, dia letak. Aku pun tidak tahu apa lah logiknya dia buat. Ini sepatutnya duduk di cooling coil ni. Itu satu kesilapan dia, saya pun tidak tahu apa poin dia. Ini sensor dia, sepatutnya duduk di cooling coil dia duduk. Apa motif dia letak sana saya pun tidak tahu. Satu, dia letak di situ sebab cooling coil tu sepatutnya sensor ni duduk di dalam. Sekejap saya ambil Sepatutnya ini contoh cooling coil. Ini contoh cooling coil, ini D-Max cooling coil sekarang kita sudah bikin, kereta sudah kembali normal macam asal, ada masalah sikit lagi. Bekas-bekas dia potong-potong wire, kita sambung balik ikut original ya. Saya tidak tahu kenapa lah ini orang ini termistor ini, sepatutnya dia duduk. Sepatutnya dia gini. Ini cooling coil, sepatutnya dia duduk sini sensor ni. Duduk di cooling coil macam ni lah. Kenapa dia letak di sana? Dan cooling coil tu ada di dalam. Dan satu lagi, termistor ni yang disebut ini termistor. Ini termistor ni, sepatutnya dia duduk di sini. Dan untuk yang asalnya ini termistor sudah ada originalnya. Kenapa diorang tidak guna nih? Nih, apa? Kenapa diorang tidak guna?
Inilah saya malas nih bab modified nih, orang modified. Jadi masalah. Kedua, sudahlah termistor dia letak di pipe. Lepas tu dia ini termostat regulator di sini pun dia tidak ikut sudah nih. Dia ikut di sini. Tapi tiada juga gunanya dia adjust sini sebab sensor tu duduk di pipe. Apa tu duduk di cooling coil bukan duduk di pipe. Yang kedua, yang ini kelemahan yang hari itu kalau kita nampak, kameramen mungkin boleh nampak sekejap Saya cari dulu. Yang ini dulu dia punya masalah dalam kereta ni. Kalau kita nampak lah, kita tengok ini kereta. Hanya ini AC pun tidak main peranan, ini AC pun tidak ikut. Sekarang kita sudah ikut original dia. Ya, kita ini saja dia main nih. Nih. Ini saja. Yang lain dia tidak ikut. Ini tidak main. Tidak main. Jadi apa yang kita buat sekarang ini ialah kita ikut balik normal dia dan kita coba ubah sikit sahaja mana yang isu problem. Sebenarnya isu ini problem untuk ISC. Dan orang ini telah beli ISC, dia suruh kami ganti. Coba kameramen boleh keluar Okay. ISC itu ini yang ini dia duduk di belakang ini di bawah nih. Kameramen boleh nampak dari sini? Ini nampak kameramen? Nih. Ini ada wayar nampak kameramen? Tuh. Ini yang warna merah ini ISC nih. Coba saya minta ISC yang lamanya. Ini ISC, tujuannya aja dia ganti, dia kata idle drop. Saya bilang, dia sudah beli itu ISC tapi still lagi masalah. Dua isu lah, satu drop, yang kedua aircon tidak normal, dan banyak masalah-masalah lain yang mempengaruhi. Oke, ISC ini dia sudah beli juga. Ini dia sudah beli, saya tahu lah di mana dia beli ini orang. Dia sudah pasang dan kita pasangkan memang sepatutnya kami tidak terima barang luar. Ya. Still juga tidak naik itu drop dia, RPM. Jadi kita sudah pasang, aircon jadi normal balik, cuma RPM masih drop. Jadi apa yang kita buat? Kita letak FICD. So, FICD itu seperti ini. Kita letak satu hose tu dari sini. Masuk begini, kita pecah 3 buat macam ni. Nampak kameramen sini? Kita buat ambil daripada brake. Ya, pasal dia punya one way valve tidak ada di sini. So, dia harap daripada booster brake, kita buat T. Dan kita ambil udara ni. Jadi sekarang ini, satu kita tambah ini sebab ISC tidak berfungsi dengan baik sebabkan isu yang ada problem tidak mengantar signal. Jadi untuk membahas benda ini sekarang sudah normal lah. Sudah normal, cuma ISC saja problem, yang lain ikut isu. Kompresor ikut isu, kipas jalan ikut isu. Nampak ni? Dia pandai cut off sudah. Betul? Okey, kita tengok kompresor jalan Ini kompresor jalan, dia tengok. Tuh kameramen sini. Tuh. Kompresor sudah jalan ikut yang sepatutnya. Kita sambung balik cuma masalah ISC. ISC sahaja yang kita ada ubah sikit lah. Itu kompresor jalan tuh. Jadi alhamdulillah saya rasa kipas pun jalan. Ini jalan, kipas pun jalan. Tuh kipas jalan boleh nampak kameramen? Tuh jalan tuh. Kipas jalan dia kena kompresor jalan, kipas kena jalan. Jadi apa yang terjadi di kereta ni? Yang masa dia modified, kompresor jalan, kipas tak jalan. Yang menyebabkan dia jalan hanya disebabkan oleh ECT sensor yang ini. Jadi aircon pun tak sejuk, RPM masih drop, kipas lagi tidak jalan, kompresor jalan. Jadi menambah kepanasan kepada enjin. Saya kipas tak jalan. Patutnya bila kita on aircon, patutnya kompresor dengan kipas kena jalan serentak. Tapi bila dia direct begitu, isu tak tahu. Bila dia tak tahu, kipas tak hidup. Dia hidup pun sebab ECT yang kasih jalan. Itu temperature engine yang kasih jalan. Saya panas. Bukan sebab PCB yang minta dia jalan. Okey. Untuk memudahkan segala saya punya cerita ni. Dan saya menasihatkan pada diri saya sendiri. Dan kepada mereka-mereka di luar ataupun komen-komen. Minta maaf bukan mengajar, kita share saja. Sekiranya ada masalah begini. Jangan modified yang boleh menyebabkan masalah itu lagi banyak. Kalau kita sudah modified untuk membantu sebab isu mungkin problem. Macam kes yang ini isunya problem hanya di ISC saja. So itu yang kita buat FICD buatan sendiri. Tapi still masih ikut isu. Tu cut off betul lah. Kipas jalan. On kipas. Jalan. Okey, kompresor pun jalan Tuh, jalan.
Nah, oke. Nah, itu jalan, kipas jalan. Dan sekarang dia sudah kembali normal. So, untuk membahas ini lebih lanjut, minta maaf Pak, kalau sekiranya diagram saya ini terlalu sulit, boleh diulang-ulang banyak kali. Boleh diulang berkali-kali. Jadi sekarang ini, untuk case kereta ini, sebenarnya video ini saya sudah kongsi, diagram dia nih. Diagram ini saya sudah kongsi di video Vibar itu, yang mana orang pun direct juga, suka sangat main direct. Jadi untuk memudahkan kita paham, mudah-mudahan insya Allah benda ini mungkin, kalau bagi yang first time itu mungkin agak crowded, minta maaf. Jadi ya, niat kita hanya membantu untuk memudahkan. Jadi kita sambung balik dan kita akan kaitkan dengan klisa tadi. Oke. Diagram fan motor ataupun dalam hal istinya kompresor atau kompresor dan kompresor AC. Untuk kompres diagram fan motor dan kompresor AC itu aircon, Viva, Myvi, and Krisa ataupun Kenari. Ya. So untuk memahami apa kaitan dengan kereta ini dan kenapa saya tergerak untuk kongsi ini diagram, mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini bolehlah sedikit memberi manfaat, ya. Oke, PCB aircon ini. Oke, PCB itu ini. Kameramen dari sana, boleh dari sini lah. Ini PCB. Ini PCB lah. Untuk kereta ini dinamakan PCB. Untuk lisan inilah. Ini namanya PCB ini. Kita on. PCB ini panel control. Kita on, AC on. Ini blower, ini AC. Oke, jom. Ini thermostat regulator. Kita akan kasih sejuk dia. Oke, jom. Oke, daripada PCB, kita on. Oke, sekarang isunya aircon itu bergegar, idlingnya bermasalah. Jadi bila kita tengok PCB kita on, dia akan dihantar ke ECU. ECU yang akan menentukan sama ada dia bagi current jalan ataupun tidak. Jadi bila kita on PCB, otomatis ECU akan detect. Dia kata orang ini mau on ECU dan dia akan hantar ke relay fan motor. Relay fan motor ini ada kaki 30 daripada battery direct, yaitu di tengahnya ada fuse box. Ini 30, ini relay fan motor. Lepas tu 85 daripada kunci. Oke. Kunci 85 nih. Ini relay fan motor Ini fan motor nih, kipas nih. Jadi 87 tu akan menghidupkan motor tadi. Bila kita on aircon, otomatis fan motor akan jalan. Ini direct grounding lah. Jadi macam mana ECU berkait rapat dengan fan motor? Sebab PCB on, dia akan demand dengan ECU. Kemudian ECU akan pertimbangkan sama ada teruskan hidup fan motor atau macam mana, itu ECU akan pertimbangkan bergantung kepada sensornya. Lepas tu di output. Dia akan hantar kaki 86 negatif. Dia demand, ECU akan terima, ECU akan hantar negatif. 86. Bila 86 negatif bertemu dengan dari kunci positif, magnet akan terhasil dan akan menarik. 30 akan bersambung 87, seterusnya akan memusingkan motor. Dalam masa yang sama, kenapa fan motor dia kesukaan kondensor aircon dan kondensor radiator engine. Oke, ini namanya radiator. Nih, ini namanya radiator kipas satu. Ini satu kipas. Ini radiator. Nih, ini radiator. Di depan ini kondensor, nampak? Ini kondensor nih. Nah, nih. Yang ini kondensor, yang ini radiator. Nah, ini radiator, ini kondensor. So, satu kipas, tapi dua fungsinya dia kasih sejuk. Oke, jadi bila dia kasih sejuk fan motor, kena paham lah. Jadi dalam masa yang sama, dia nak hidupkan PCB ini aircon ni, dia nak hidupkan kompresor. Nak hidupkan kompresor, dia akan hantar lagi PCB permohonan ke kompresor. Dalam masa yang sama, dia hantar ke relay dulu. Relay kaki 86. Ini untuk hidup kompresor. Tadi kipas sudah jalan. Sekarang mau tengok kamu kasih jalan kompresor pula. Oke, kaki output 8. Ini 86 negatif dari ECU. Lepas itu 85 daripada kunci seperti biasa diagram dia nih. 85. Oke, ini relay untuk kompresor. Kita tidak cerita relay fan motor sudah selesai. Lepas itu jalan relay 85 positif dari kunci nih. Lepas itu 30 daripada battery direct melalui kotak fuse nih. Nih kotak fuse nih. FP ini fuse box. Antar kaki ini tidak ikut kunci 30. Kemudian ECU hanya kontrol 86, yaitu kaki negatif nih ECU. Ini ECU akan hantar kaki negatif apabila dia mendapati
ECT sensor mengatakan bahwa temperature tidak melebihi 100 darjah Celcius. Tidak melebihi 100 darjah Celcius. Apabila ECT memberi laporan melebihi 100 darjah Celcius, ECU tidak akan hantar signal relay ke kompresor. Sebab dia tahu bila kompresor hidup, beban panas akan berdouble pada enjin. Maka untuk memastikan sebelum dia bagi arahan negatif ke sini daripada ECU, kan, dia akan tanya dulu ECT. Dia bilang nanti dulu, jangan dulu kasih hidup kompresor. Walaupun ada demand dari sini. Dia tanya ECT, kalau andai kata di bawah 100 darjah Celcius, maka ECU akan hantar negatif ke relay kompresor, yaitu kaki 86. Apabila negatif bertemu dengan positif dari kunci, maka terhasilnya medan magnet untuk menyentuh kaki 30 dengan 87, seterusnya 87 akan menghidupkan kompresor. Ketika hidupkan kompresor, relay ini akan berhidup, akhirnya ECU membuat keputusan yang sama. Dia akan menyuruh ISC tadi. So, apa yang terjadi pada kereta ini, relay fan motor ikut ECU sudah normal, relay kompresor ikut sudah kompresor, ECU sudah yang normal, ikut kilang. Tetapi yang bermasalah kereta Kelisa ini adalah masalah ISC throttle body. Apa itu ISC throttle body? Yang ini. Yang mana ECU tidak memberi perintah. Ini. Di sini ada tiga wire. Dia tidak memerintahkan. Dia tidak memerintahkan nih. Ini ISC ya. Ini ISC. Dia 3 wire. Dia akan berpusing. Bila on aircon, ISC punya fungsi ini, dia akan benarkan udara masuk di throttle body lebih ataupun tidak ketika idling. Tetapi apa yang terjadi, ECU menghadapi masalah di sini. Sebab itu kenapa barangkali orang itu, tapi dia modified tidak mengikut aliran yang betul. Masalah di sini, ECU tidak dapat mengarahkan ISC bekerja seperti yang sepatutnya. Jadi apa yang kita buat, sepatutnya ini orang, di arah sini kah? Jadi sepatutnya ini orang patutnya ganti ECU, tetapi kita tidak minta dia ganti ECU sebab ECU-nya tidak mati total, hanya gagal di peringkat ISC throttle body sahaja di sini. So apa yang kita buat, inilah gunanya disebut FICD modified. Jadi kita modify untuk membenarkan udara masuk ketika on aircon. Sebab ECU dapat bekerja di sini, dapat arahkan, yang ini dia gagal. Dia gagal arahkan. Dia gagal arahkan ini idling untuk buka ketika beban bertambah. Dia gagal. Jadi benda ini duduk di mana? Duduk di throttle body di sini. Ini, dia duduk di bawah tuh. Oke, sekejap Jadi apa yang kita buat? Sepatutnya orang ini ganti ECU saja, tetapi kita mencadangkan untuk gunakan FICD saja sementara, sebab dia masih boleh bekerja yang lain. Cuma dia masalah ISC saja tidak dapat mengarahkan. Tidak ada masalah. Jadi kita buat FICD di sini, tetapi yang lain bila on aircon, relay fan motor jalan, kompresor jalan, cuma idling jadi rendah sebab ECU tidak mengantar maklumat ke ISC yang ini. Jadi ISC itu dulu sini. Itu kita sudah ganti, sama juga, 2 kali ganti sama dia. Jadi kita mencadangkan menggunakan FICD. Ini FICD buatan sendiri. Ini FICD, dia link dengan kompresor. On aircon, on kompresor, udara akan dibenarkan masuk melalui adjust di sini. Jadi sekarang FICD kita ambil karan, 1 karan daripada direct body, 1 karan lagi ini daripada kompresor. On kompresor, automatic idling akan steady. Jadi kita tengok bagaimanakah kesimpulan daripada ECU tadi. Apabila ECU dapat menghantar maklumat, sepatutnya ECU juga kena mengarahkan ISC di throttle body tadi membuka udara lebih. Tetapi apa yang terjadi? Dia tidak menyuruh. Mungkin berlaku seket masalah dalam litar ni. Jadi hanya ISC problem, yaitu throttle body jadi drop. Jadi apa yang kita buat? Kita sambung ISC sebab ECU-nya tidak mati total. Bila tidak mati total, maksudnya dia dapat bekerja, cuma ada certain part yang tidak dapat diarahkan, yaitu ISC tidak dapat diarahkan, maka kita boleh menggunakan FICD modified tadi untuk menjimatkan kos kepada customer. Bukan modified total, tadi dia modified orang yang ini, yang asal orang ini datang, dia modified macam mana? Daripada PCB ini, PCB dia direct ini pergi sini. Dia direct, maksudnya daripada PCB ini, dia tidak melalui ECU, dia ambil direct begini. Dia ambil direct. Dia direct begini, direct. Sekejap saya ambil dulu nih. Pen merah ada? Pen merah?
Jadi apa yang terjadi? Orang ini tidak melalui isu. Jadi apa yang terjadi ini kereta? Apabila orang ini modified yang ini, dia direct begini, apa yang terjadi? ECU tidak tahu. Bila ECU tidak tahu, kipas tidak jalan, kompresor dia jalan walaupun gas tidak ada dia jalan, walaupun enjin tidak hidup pun dia jalan, asal kau on PCB dia jalan. Jadi masalah dia bila kipas tidak jalan, ini tidak jalan, akan menyebabkan kondenser habanya akan pindah ke radiator sedangkan kipas tidak jalan. Dia akan jalan apabila dia kepanasan dan isi disensor mengambil peranan. Dia ambil peranan sudah. Tidak sudah PCB. Sepatutnya ikut betul. PCB on. Tidak payah tunggu ECT. ECT ini kalau off on. PCB on, otomatis kipas jalan dan kompresor jalan dalam masa yang sama. FICD ataupun ISC tadi ini akan membuka udara lebih untuk memberi idling yang steady. Yaitu enjin tidak gegar, RPM tidak drop. Tetapi untuk case yang ini isunya hanya masalah di segi ISC throttle body. So itulah sebab kenapa kita hanya modify di bagian ISC sahaja. So dia tetap steady. So kita tengok ekornya sejuk ke tidak, RPM oke ke tidak. Kita akan masuk. Kita akan tengok sekali lagi. Oke. Kita tengok di dalam. Off aircon, on aircon. Tapi tidak lawan juga kalau original lah. Sepatutnya orang ni ganti ECU. Masa dia datang ini orang, ini bacaan boleh lah. Ini bukan dia servis, kita coba wiring modified. Ini 10 saya, dia datang ini memang dalam 20-30 lagi sini. Jadi sekarang dia sejuk sudah, dia carbon oke, dia ikut original. So RPM pun dia ada sikit, tapi boleh lah daripada dia on aircon sebelum ni dia drop pergi 300 ini. Sekarang dia naik sikit, ini kita boleh tune lagi. Kalau dia tinggi kita boleh tune yang ini, sekejap. Ini sekarang RPM 1000 lebih kan, kita boleh tune di sini. Udara nih, oke? Kita akan tune di sini. Ini kita boleh pusing pakai screw. Time dia hidup aircon. Kameraman boleh tengok, kita boleh pusing screw di sini. Ini kita boleh pusing screw berapa RPM kita time hidup aircon. Oke? Kita boleh adjust berapa udara. Zul coba adjust sikit Zul. Ini contoh kita adjust. FICD modified kita modify daripada hose ni, nampak? Ni hose. Nih. Ini sebenarnya bersambung daripada hose brake ni, breather. Kita buat begitu. Jadi sepatutnya kena ikat lah, nanti kita akan letak bracket sini. Jadi kena ikat gini, kita buat T, atau kita ambil FICD masuk, import. Nih, lepas tu yang ini dia sambung ke sini pun boleh, tiada masalah, beri dia nafas. Jadi kita akan adjust, kasih rendah pun boleh. Ini contoh sajalah. Kita rendah sikit, kita pusing, kasih rendah sikit. Alright, kita tengok, kameraman, rendah sikit. Naik sikit. Tengok kameraman, naik sikit, tengok sini. Kita oke, off. Kita sambung dulu, tunggu dia on aircon. Boleh. Alright. Oke, kita boleh tune Oke, jadi 1000. Jadi kita boleh tune di mana? Di sini. Kita boleh adjust. Tapi kalau yang original kilang, dia komputer yang adjust. Yang inilah komputer yang adjust. Ya, mana sudah tadi itu ya? Komputer yang adjust. Tapi oleh karena komputer gagal menjalankan tugasnya sebahagian, jadi terpaksalah kita modified untuk yang ini saja. Kita buat FICD modified. Nih. Jadi setakat ini saya cuma ada kelemahan sikit lah. Dia ada delay berapa milisecond. Sepatutnya RPM naik sikit, baru kompresor jalan. Tapi sebab sepatutnya kompresor jalan kemudian RPM naik sikit dulu. Jadi ada sikit jackingnya sikit. Kita sudah, ini modified sudah. Modified sikit. Tapi daripada tadi itu modified habis. Gas ada pun dia jalan juga kompresor tu. Gas tidak ada pun dia jalan. Gas ada tiada kompresor tidak jalan. Sebab pressure switch yang ini dia tidak pakai sudah nih. Ini pressure switch ini tidak pakai tadi. Dia on saja. Jadi kompresor akan jadi panas. Jadi aircon dia jadi sejuk. Kalau kita tengok, alhamdulillah dia datang sini tidak berpeluh. Ya, boleh tengok peluhnya sini. Berpeluh ini kita tengok sejuk. Ya, jadi bolehlah RPM drop. Jadi aircon selesai, idling selesai. InsyaAllah sepatutnya kalau ikut betul-betul, ya, ikut betul-betul ini barang ECU kena ganti. Sebab di antara semuanya ada satu benda dia tidak bekerja. Tapi kita tidak apa, sebab yang ini dia boleh kerja, yang ini boleh kerja, ini saya tak boleh kerja, ini saja kita modify, kita letak FICD. Oke? Jadi itu saja perkongsian. Jadi bagaimana pemasangan FICD boleh tengok di video saya di Kereta Wira pun ada saya buat. Sama saja wiringnya. Yang penting
kereta steady ke tidak. Dan nasihat saya kalau boleh janganlah modified sembarangan. Coba belajar dulu diagramnya sikit-sikit untuk kita sama-sama. Mana yang minimum kita boleh modified untuk menyebabkan ECU ini dapat digantilah. Ya, sepatutnya ketika ini jalan ECU akan antar signal untuk bukaan ini, buka udara lebih untuk steadykan idling. Tapi ECU tidak mengantar. Kita cek wiring, oke, tidak putus. ISC tadi sensor yang saya pegang tadi itu sudah ganti 2 biji, dia bilang warnanya sama juga. Jadi kita menyalakan ECU sebab wiring tiada putus. So, tapi adakah bila ECU masalah kita terus ganti? Masih boleh lagi diselamatkan dengan buat modified seperti mana yang kami buat inilah, yaitu modified FICD tadi ni. Ini kita buat dua wire positif dan negatif. Positif ikut kompresor, negatif terus direct grounding. Hose ni kita ambil di brake master pump. Kita kena cari T lah. Itu sajalah perkongsian pada hari ini ya. Jadi saya rasa bagi mereka yang tidak paham, bolehlah try ulang-ulang. Tengok video saya. Jadi sekiranya video ini bagus, mohon like ataupun subscribe ataupun share ataupun komen. Sekiranya anda juga mungkin pengguna Kelisa yang suka modified ni, janganlah modified kalau boleh. Ya, jangan modified seperti ini. Jangan modified seperti inilah. Ya, buat apa modified seperti ini? Kan originalnya masih ada. Pakai sajalah. Mana yang betul-betul tidak boleh selamatkan, kalau boleh baru modified macam tadi. Oke, jadi nasihat saya untuk diri saya sendiri, benda yang tidak ikut kilang sebenarnya elakkan. Kalau boleh ikut standard kilang. Sebab kita tidak mau nanti ada isu berbangkit di lain hari, nanti orangnya kesian. Nanti membazir duit customer. Kita tidak mau sudah bayar sana bayar sini tetapi masalah tidak selesai. Jadi insyaAllah itu sajalah kita punya perkongsian. Boleh tengok di diagram Biba, Mybi, Kelisa, Kenari, lebih kurang sama. Ya, lebih kurang sama. Sebab kenapa Mybi, Kenari, Biba semua ni tidak ada amplifier. Tidak sama dengan Saga FLX, Wira ada amplifier, Nissan Urban, Wigo, dia ada amplifier. Ini biasanya semua dikawal oleh ECU. Ikut betul-betul PCB baru ada amplifier ya. Tapi tiada amplifier, PCB terus pergi ECU. Jadi itu perbezaan antara semua kereta. Tetapi apapun kereta tu mesti semua daripada melalui ECU. Oke. ECU ini maksudnya engine control unit. Jadi itu sajalah. Berapa menit? 28 menit. Jadi mohon maaf ya, video ini terlalu panjang sebab kita nak share sekali dengan dia punya diagram bagaimana cara kerja ini barang. Cara kerja ini barang, macam mana cara kerjanya dan dikaitkan dengan kereta sini dan apa keluhan customer ni. Jadi terlalu panjang, jadi mohon maaf lah. Jadi biasalah kalau kita nak ilmu yang percuma ni, insyaAllah kita kena bersabar. Saya pun belajar sendiri study. Macam mana cara diagram dia ni. Jadi atas dasar itulah kita kongsi saja. Jadi mohon maaf jika ada kelemahan, kekurangan ataupun gambar tidak terang, tidak jelas, itu kelemahan daripada pihak kami lah. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.